Pab dej dub, nim no ob yawg no mus pem zoov los mas sib khav sib tshooj sib tshooj pem zoov tus no mas ob yawg no yuav sib tiv ncauj dej leej twg ncauj lej ntau na. Yog txhaum tag npaum mas tsis txaus sab los mas sib tiv ncauj dej. Tus twg swb ces tawm nram kuab mas ntshe yuav mag npas no. Koj tsim kuv no, yog tus ncauj dej kuv tas, peb tas peb tuaj tua ntses no mas yog tas kuv tas xyov yog puas paub tua ntses no mas yog tas xyov kuv puas ncauj yeej yawg thiab na. No mas, no peb saib ob tug tshooj tag npaum mas saib tus twg tus heev ntau lawm. Khav luaj ko na peb sim mus sim ib npab thiab zoo li cas na. Yeej swb mas tsis quan trọng mas. Quan trọng mas tus twg npas xwb ces. Quan trọng mas tau dej haus tau mov noj ib pliag xwb. Sab twg kuj, kuv mas xav tas kawg tab tsis xav kab tshoom li. Pab thawj rau pab tus saib. Nws kuj txiv mas yuav tsum yog sim thiaj paub. Tsis sim mas tsis paub. Tom hle tsho, tso hle a. Ub, nws ob tug tso hle hais koom npaj ne. Ob tug muab kev. Ib ob peb. Leej twg tawm qab mas twg tawm ntej mas nco ntsoov lawm. Kuv saib ib ob peb me ntsoov nkaus. Puas yuav puag pob zeb mas? Ib, ob, peb, plaub. Saib leej twg tus heev lawm. Ib plag tus twg muaj muaj npuas mas kwv tij yuav tawm xwb las. Ntsia me xav luag thiab. No sib tiv ntsoov dej yog leej twg tus heev na. Mas tuam kuj tau tim yaj. Puas yuav tswm mas. Ua cas ib tug nyob tus yig ib tug li tuam as. Txhob ntawm ntau cuam tej ko. Tas lawm tawm lawm. Tus tas las. Tawm ntej na. Tawm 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 no. Kuv puas mas tuam tsis tseg kuv. No mas. Tau xwb. Mas peb mus tog dej haus xwb. Peb saib koj twb tsis tsim los tes plas koj tuam tawm los. Yog me ua cas nej ua kub nkab koj yeej nyiam tau mas.